les cygnes. Oh mais, moment blanc de l'année, moi des blancs unanimes, des blancs comme neige, blancs des jardins et des vergers, blancs des cygnes, blancs unanimes. C'est le mois où les cygnes ont l'air en fleurs, c'est extasié, comme des cerisiers. On dirait des premières communiantes, cœur virginal, qui se posent moins qu'il n'est fleurs. Et l'eau du canal, leur de calme reposoir, paraît des linges de la lune et de vertes plantes. Même la nuit reste blanche comme un parloir, grâce à la complicité des cygnes, qu'on dirait des communiantes du matin, dans un nonchaloir de mousseline. Et l'air a l'air divin. La lune repose sur l'eau, aux secrètes analogies. L'hostie aussi a un halo. La lune aussi cache un visage, comme l'hostie. Et les cygnes en communient, pour que la lune ajoute à leur blancheur un signe. Première communion des cygnes, durant les nuits de mai. Oh mai, moment blanc de l'année. Tout est parallèle, tous en dimanche. Les cerisiers font des groupes de robes blanches. Est-ce la première communion des arbres? Les cygnes ont ouvert leur aile en forme de harpe de long grain en musique d'argent. Ah mais, moment blanc de l'année, symphonie en blanc, toute blancheur, lune après lune, même la nuit reste éclairée, grâce à la lune qui chemine en falbala de mousseline. Est-ce la première communion de la lune? Oh mais, moment blanc de l'année. Oh mais, moi des blancs propagés, blancs des âmes et des vergers, blancs des cygnes, blancs unanimes. Cet exemple édifiant des cygnes sur les canaux qui sont vacants, de tout reflet de joie humaine. Toi, sois meilleur en abdiquant. Les cygnes se résignent. Les cygnes n'ont lutté qu'à peine contre la brume qui se tisse, brouillard opaque et sans nul interstice. Beaux cygnes qu'un instant leur pur éclat atteste. Ils ont voulu déchirer le brouillard avec leur souple cou, instinctif comme des gestes. Mais le brouillard les vend et les fait doux, comme les nénuphars. Au signe d'accord avec le décor, sauf leur bec un peu rose encore, comme un œillet qui commence à s'effeuiller, car le brouillard l'emporte, et tout se décolore. Les cygnes sont vaincus. C'est comme un archipel de ouates qui se fondent. Avec la brume, ils se confondent. Ils sont déjà comme s'ils n'étaient plus, presque à l'unisson de la toute pâleur. Les cygnes ont eu honte alors, dans tout ce blanc, de leur bec rose encore, dernière fleur, qui lentement se fane. Ils se sont jugés trop profanes, dans ces blancheurs de cloître et de renoncement. La nuit montait comme une église, avec ses murs de brume blanche. Les nénuphars étaient de petites sœurs grises, dont la cornette son dimanche. Alors les cygnes dont le bec rose survivait, un peu anormal, si pas sacrilège, ont enfoui dans leur duvet, rose de Noël disparue en la neige. Ainsi font les cygnes par délicatesse, pour les nénuphars, cependant que triomphe le brouillard, et que la lune, au ciel, comme une lampe, baisse. Ô cygne blanc, c'est une âme peut-être habillée en oiseau. Une première communiante aboutit à être cet oiseau sur l'eau, parce qu'il mourut avec sa robe blanche, le soir même de l'hostie. Et la voilà pour toute une autre vie,
à se continuer en blanc, à être cet oiseau qui est toujours sans dimanche. Car il y a des premières communiantes, qui le bleu de l'encens a donné le désir immédiat du ciel, vierge impatiente d'un Dieu plus réel, qui meurt de voir finir ce jour de noces. Elle ne pourrait plus vivre avec des toilettes profanes. Le lit est mort dès qu'il se fane. Se continuer dans ces blancheurs de givre. Jésus les exauce. Mais leur âme en allée habite un signe blanc. Oiseau trop discret pour qu'ils s'en souviennent. Oiseau si ressemblant à la robe d'un jour, désormais quotidienne. Les beaux signes immaculés rêvent de voir la coupe du roi des Tulés. Dans le vieux canal qui les porte, nostalgiques, ils vont. La coupe de l'amour fidèle, peut-être gît-elle en cette eau morte. Ah, par la trouver, plonger jusqu'au fond. Les beaux signes immaculés rêvent de voir la coupe du roi de Tulés. Ce n'est pas dans la mer en vacarme que le vieux roi jette la coupe, si boire de ses larmes. Les beaux signes s'attroupent. Ah, si c'était ici. Le seul des pleurs est amer, amer aussi. Ils vont se croire sur la mer. Les beaux signes immaculés cherchent dans le canal la coupe de Tulés. Les signes lents vont et viennent sur les canaux, comme des moines dans un préau. Ils ont vraiment un plumage qui signifie, et les verres de froc blanc du doux, de la couleur du badigeon des sacristies. L'eau morte le calme d'un cloître. Les signes allants et venant, indifférents à tout, n'ont souci que de voir dans l'eau, comme dans un miroir, leur blancheur croître. Canal d'or, enluminant d'images multiples comme une vieille Bible. Les signes, un à un, s'isolent, se dispersent, sans souci des reflets qui, dans l'eau, sont inverses. Chacun n'est attentif qu'à se considérer soi-même. C'est comme un autre soi dans l'eau. L'eau s'est plissée en un halo, dont il est le captif. Comme il s'apparaît blême, et dans quel recul? Il est bien celui qui renonce. L'eau se fonce. Peu à peu dans ce miroir, il devient nul. Ô beau signe qui s'ingénie à être doux, comme des moines loin des bruits, et qui, pour le salut du monde, chaque nuit, sous les espèces des étoiles communient. Les cygnes dans le soir ont soudain déplié leurs ailes, parmi l'eau qu'un clair de lune moire. On y sent se lever un frisson qui va croître, comme le long du feuillage des peupliers. Frisson pareil à ceux d'un grand vent dans les arbres. C'est comme une musique, en pleurs d'être charnel. Musique d'une harpe qui serait une aile, car les ailes du cygne ont la forme des harpes. Ces harpes tout à coup ont déchiré la brume. Les nénuphars lèvent leur voile de béguine. Tout se recueille. Écoute les beaux cygnes qui dressent sur l'eau morte un arpège de plumes. Concert nocturne où, seul, je m'arrête de vivre. Ah, ces harpes de la musique du silence, dont on ne sait si elle est morte ou recommence. Et mon cœur s'est gelé dans ces harpes de givre.
La flotte des heureux cygnes appareillait. Un grand cri en chemin a déchiré la trame du silence. Un grand cri presque humain. Un nouveau cri s'élance. On dirait qu'un des beaux cygnes va s'effeuiller. C'était le plus beau, le plus calme. Tout à coup le voici, fiévreux, transi. Il s'enfle comme une flamme. Il s'effare. Il a des bonds de moribond qui veut sortir de son lit. L'eau du canal s'éraille. Le cygne se lève, défaille, et même, semble-t-il, son duvet en pâlit. Le cri maintenant se module. C'est moins un cri qu'un hymne extasié. Le son s'éteint dans le gosier, comme si c'était son aile à présent qui chantait, telle une grande harpentule. Le cygne chante. Ah, cette voix qu'on attendait, faible comme une absente, qui revient mourir au pays. Qui va mourir? Quelle âme est en peine? Les cygnes, tout autour, songent au soir de l'agonie, où ce sera leur tour de se chanter avec cette voix presque humaine. Le cygne chante, encore un peu, à voix diminuante. C'est déjà comme un râle. Son duvet blanc se roidit, et, quoique blanc, semble plus pâle. Et tout se refroidit. Et c'est le froid du vent du nord. Et on entend passer la mort. L'eau morte, certains soirs, vibre de cantilène. Ah, les flûtes, aux trous d'ombre, des longs roseaux. Les cygnes, le soir, y modulent leur peine. Musique en blanc et noir, éparse au fil des eaux. Mais où le blanc domine à telle heure opportune, où l'on voit tout à coup intervenir la lune, par peur que la blancheur ne soit humiliée. Les cygnes vont faiblir. Elle est leur allié. Et, combattant le trop d'influence du soir, elle descend dans l'eau, dont elle est coutumière. Et, sur les flûtes des roseaux, on peut la voir, appliquer en rêvant ses lèvres de lumière.